Mae'r ardd yn le bendigedig I bod mewn gwyrddni. A mae yna goeden ywen fan hyn. Ag dwi wedi dod allan I waelod yr ardd. Achos mae'r goeden yma sydd yn hynafol ag yn bendithio ni. Dych chi'n gweld lot ohonyn nhw mewn eglwysi, mewn tu allan I eglwysi. Ac o'n i'n meddwl beth ni'n dod allan, achos mae'r rhain fan hyn yn edrych chydig bach fel brwsys. Ac o'n i'n edrych allan trwy'r ffenest ac o'n i'n meddwl, wel falle allai wneud rhywbeth gyda'r brwsys yma. Ac y peth am bod yn greadigol ydy, dyn ni ddim bob tro'n gwybod beth sy'n mynd I ddigwydd. Ac mae'r sylfaen o fod yn agored I unrhyw beth creadigol, dyna beth yw hanfod bod yn greadigol, yw bod yn agored a ffindio ffyrdd, a meddwl, tybed, ac arbrofi, a gweld sut mae pethau'n gweithio mas. A mae'r rhain yn arbennig. Mae berries bach arnyn nhw. Felly falle wneud hwnna greu rhyw batrwm bach. Un peth arall allan ni wneud yw gwasgu nhw. Printo gyda nhw. A wedyn sychu nhw, a falle glido nhw a creu cerdiau bach. Addurno. Ond yn y cyfamser, dwi hefyd yn mynd I just bod ac yn adlu. Bach yn lib. Ond mae cael amser I chwarae mas tu fas a bod gyda'r natur o dan y goeden hynafol yma yn dimlad arbennig. Weithiau mae bod yn greadigol fel chydig bach fel bod yn blentyn. A mae eisiau cadw'r plentyn a'n fyw yno ni I sicrhau bod ni'n ddigon agored I fod yn greadigol. Mae lot o sport I gael wrth fod yn greadigol. A sim rhaid I hwnna fod yn chwerthin yn uchel. Gallwn ni jyst bod yn rhydd. Yn y leiaf fi'n cael chydig bach o vitamin D gyda'r haul. Felly, doedd yr haul ddim allan am hir. Dwi wedi dod nôl fewn efo paned o de a rhain o'r goeden ywen sydd yn fythwyn o'r coed Bythwyrdd. Ac beth o'n i'n meddwl oedd bydden ni'n arbrofi efo bach o inc. Ac mae gennau bot o incs fan hyn. Falle na I drio efo melyn gynta. A mae mor hawdd â hyn. Falle na I wneud brwsh bach gynta efo'r melyn a rhoi hwnna fewn fan'na a gweld beth ddigwyddith. Dim byd lot. Falle bydd rhaid fi drio brwsh mawr neu mwy o baint falle. Falle na I neu chydig bach o baint staccato fel hyn. Mymryn mwy. Dwi'n teimlo fel Jackson Pollock fan hyn. Splash o paint. Fel hyn. A falle na I drio bach o wyrdd. Na I drio brown wedyn, falle. Gwyrdd. O, mae'r gwyrdd ma'n bach yn llachar. Ond, na I drio ngored. Gweld sut mae. A wedyn, llai gymysgu y paint wedyn. Fel mae'n mynd ar y papur. Ac o'n i'n sôn a beth I just chwarae. Ac arbrofi
a defnyddio paint ac unrhyw fodd o fynegu beth ni wedi bod yn gweld. Brown, ie, nid yn siŵr bod y lliw iawn dy fi. Roi e mewn yn y potyn. O, hyfryd. A wedyn, falle defnyddio brwsh bach. Efo gweld, brwsh bach, falle. Hwna rhy fawr, brwsh bach. A falle, gan bod goeden ywen. Hwna. A beth na fi yw falle rhoi'r swing mewn fan hyn. A rhaff. Fel na. Falle chydig bach mwy o'r brown ma, achos bod hi'n wedi tywellu. Mae'r haul wedi mynd mewn. Chydig bach mwy o'r gwyrdd, achos bod y dail yn wyrdd. A mae amser yn mynd heibio, a mae mynegi'n hunain yn greadigol yn rhywbeth hyfryd, a does e ddim wastad does e ddim un ffordd iawn. Does e ddim un ffordd cywir o fynegu celfyddyd o gwbl. Na ni. Aros i hwnna'n sychu nawr, a falle bydd rhywbeth arall yn digwydd. Falle rhyw fymryn o rolio, falle. Na, falle ddim. Achos mae'r gwyrdd ni yn mynd i greu y dail, yr effaith y dail fel yna. A'r swing fel yna. A ni'n cael yr argraff o rhywbeth yn weddol o sydyn, yndyn ni? Falle. A gyda chydig bach mwy o amser, a chydig bach mwy o fynegu'n hynny gyda'r pen, falle, gael siap. Falle gen i siap, y goeden ywen yn fwy. Os na ni just wneud chydig bach o farciau gyda'r pen. Dyn ni'n cael yr argraff yn dyn ni. Falle na i roi mwy o melyn fan hyn, fel bod yr haul yn dod trwodd. A dyna ni, weithiau mae mor hawdd â ni. Mae'n dibynnu sut ydych chi'n tymlo. Mae'n dibynnu ar yr egni chi wedi cael o fod mas tu fallan. Ac, beth bynnag mae'r papur yn gofyn i chi wneud. Falle bod y gwynt wedi dod trwodd. Ond mae creu yn rhywbeth organig. Rhywbeth i fwynhau. Rhywbeth i rannu. Dod o dan y ddeiar. Falle gallwn ni gael mwy o ddiffinio fan hyn y siap y goeden. Am bach o gysgod. A symudiad y goeden. The essence of tree medicine is that nothing really heals us, we heal ourselves.
and trees and all of nature can assist us with that process. Conifers are particularly powerful at working on our respiratory system, boosting our immune systems. They have antiviral, antibacterial, anti-inflammatory effects on the body. They've been used for centuries. The ancient Egyptian papyruses detail how the pharaohs would use the pine medicine. They had a great deal of spiritual knowledge that part of the pine medicine was to do with activating the pineal gland, because the pineal gland, it looks like a pine cone basically, which reminds us of the doctrine of signatures, where the shape or something about the plant gives an indication of how it works. O'r ddwy goeden ma, tua beth 90 blwydd oed. A mae'r côd ma, maen nhw yn bwysig iawn o ran ecoleg. Yn ble maen nhw'n dod o, mae fe lot o fel rywogaethau o anifeiliaid a phlanhigion a ffwng sydd yn gysylliedig â nhw. Hwn yn un o'r prif coed a difyr yn y wlad ma nawr. Mae'n tyfu'n arbennig o dda yng Nghymru os mae'n cael deiar sy'n siwto fe. A mae'n bosib tyfu coed mawr fel hyn mewn falle 60, 70, 80 mlynedd neu canrif. A maen nhw'n werthfawr iawn. So with pine, the pineal gland is where we access our higher knowing or our spiritual dimensions. And the pine tree also grows extremely tall. So connecting to a pine tree may give us that capacity to rise above ordinary mundane life and see a broader picture, which in itself is powerfully healing. Druids used to burn it. They had big pine fires at the winter solstice to clear the atmosphere of energies, of negative energies that might have built up over the year. It's also very clearing for pathogens in the air as well. If you just walk down and you'll get an impression then of the size of this tree. The feel of the magnitude. Certainly one of those trees that you can stand under the canopy and feel immediately, well, relaxed and in awe of it at the same time. Mae'n ffordd arbennig o dda o tynnu carbon mas o'r atmosffer. Yna beth dylen ni fod wneud yw tyfu coed a cadw i ddefnyddio nhw yn y ffordd ni.